Ang koyakdin sikang kaisa mangpili silamani chini Tripurani real hero ni sinijaknai chini takuk Sopon Deborma ni kaisa koktoma tubumani bo jelo se hinui kaisa caption o nugui ang kubui tamo saimano usungui nongni bwskango tubumani takuk Sopon Deborma tamni bagui jelo bo ma thangka tamni bagui romjaka kubudia akok hinui nongni bwskango tubumani tabuk hwnkhe kaisa mangpili kasawui faikha a mangpili o buku khoroksa bo sawi khwnarwkha je takuk Sopon Deborma je tabuk jelo thangka romjaka hinui je barilwng tongmani amo joto tatal kok se hinui bo saka takuk Sopon Deborma jelo thangya bo chuwak nungo hinui bini staff rok bono center o hori rwkha hinui bo sawi khwnarwkha norok video ni screen o kaisa video nugui manano a mangpili o bo a kok no sai khwnarwkha hwnkha khai norok o mangpili nai naigradi norok o mangpili naikhe norok sawi mannai je o bukhukjuk tamo sai khwnarwkha tai takuk Sopon Deborma tabuk bo jagao bo samani joto kok serai serai khe o mangpili o kasawi faikha hwnkhe norok nai naikhe o mangpili video ni screen o. Sopon Deborma jelo thangonai thangi phiabo bin busla kusu selamo de kusu kombo joton se kusu ang bara tongma gana boro bara tong bin baba boro thang sai khana bin baba center o thang jakido chuak nang hnoi bong no pisni boro rok center o rohoi paikha mase buike sao bin baba no jero thang pai hnoi thogai kok do hiko normal namo so mare man bobai chung tongma gana tongo ha iko bin dara lasi jago bokai ni baba jalo tha ihin thangya boihano mane thogai sa eyam tiro chama saya chungtoma ganan tongo si malik bono borong onek chubao moi kutum ro ngororu na thokma si sarekhe mo binda lasi jago iko no mal namo so male fe nang tongma jago phaya kanai Hwnkhe norok khwnai mankha da oro buku khoroksa bo sai khwnarwmani bo wngkha takuk Sopon Deborma ni no gana o bara tongnai tei bo sawi khwnarwkha takuk Sopon Deborma bo chuwak nungmani bisik wngui se bono center o bini office ni borok rok ohorui rwo hinui bo sawi khwnarwkha tei saka takuk Sopon Deborma no jelo thango hinui borok thokai sawi tongo hinui se bo o mangpili o sawi khwnarwkha hwnkhe norok khwnai mankha na je takuk Sopon Deborma bo jelo thangya bo center o thangjak hinui bo sawi khwnarwmani hwnkha khai o mangpili moni bagui tubjago je norok joto kok serai serai saimana wngtu hinui tamoni hwnkhe chung nungmani hwnkhe khoroksa borok bukhukjakni caption o bono jelo thangjak hinui hwnkha khai borok kwbangma no saimano usungjakha kubudia takuk Sopon Deborma jelo thangkhe tamoni bagui ma thangkha hinui kwbangma borok saimano usungjagui no o mangpili ang nongni bagui teisa tubui faikha je takuk Sopon Deborma jelo thangya bo chuwak nungo hinui bono bini office ni borok rok center o hori rwkha hinui bukhukjuk sai khwnarwmani mangpili hwnkhe norok nugui mankha o mangpili video ni screen o.